Salamat, Miss Carolyn. All right, um, so I will ask questions first to Yang Jianxin or Tony Yang or Antonio Maestrado Lim. Uh, so, uh, Mr. Yang, kailan po kayo dumating sa Pilipinas? When did you come to the Philippines? Uh, that was around 1998 or 1999. So 1998 or 1999, you have been here for a quarter of a century or 26 years. Yes, that's correct. Around 25 to 26 okay. years. Ang gagawin hindi pa kayo marunong magpilipino pilipino uh, Tagalog bisaya, may kunti-kunti Yes, Tagalog bisaya, only a few, a mix of everything. ganyan din yung sagot ni Michael yang sa amin, nung formal investigation sa tagal nanya dito, hindi pa rin marunong mag Filipino uh, or Bisaya, ng fluent Madam Chair, Anyway, yes, uh, SP pro tempore. Maybe we can ask uh, Senator Gatchalian to confirm if uh, he's really telling the truth. <laughs> we we'll let the uh, interpreter do her job, Ms. President. I agree, Senator Sherwin. Thank you, Senator Sherwin, and SP President pro tempore. So, uh, Mr. Tony Yang, you confirm that you are a Chinese national? Kinukumpirma nyo na uh, Chino ang nationality nyo? Your mic please, Miss Carolyn. Yes, I confirm. You confirm. So, do you also have a Philippine passport? I don't have a Philippine passport, no. You, you, don't? I heard differently. Do you have a Chinese passport? Yes, I have a Chinese passport. You have a Chinese passport. Uh, ito po, uh, if a flash ko ngayon, birth certificate po ninyo so At ito, bird certificate nyo dito sa Pilipinas. Late registration rin. Nirehistro po ito, ito sir, nung 2004. So just uh, 15 years, uh, 16 years after you arrived here. Ibig sabihin, 34 years old na kayo uh, nung na-register ang bird certificate nyo. You recognize this? Uh, I actually could not understand English. What I remember is that uh, when I was here, when I was two to three years old, it was my grandfather who helped me uh, come up with this birth certificate. You were not here when you were two to three years old, Mr. Yang. Sabi nyo dumating kayo 1998 or 1999, and then uh, uh, 2004 pa itong registro. 34 years old nakpu kayo and then now you're telling us it was your grandfather who uh, late registered your live birth so it looks to me mr young the birth certificate is fake remember you are answering under oath miss Caroline, please that during that time it was my grandfather who helped me come up with this birth certificate and i'm not sure maybe he did this for the convenience of the business here Similar story as uh, Guohua Ping. Similar story as revealed by the S SP Pro Tempore about Cassandra Leong. We will ask the Philippine Statistics Authority to investigate if, like theirs, your Philippine birth certificate is also irregular. Dahilumalabas, the birth certificate is fake. Eh, Mr. Yang, sabi nga, you are a Chinese national. Sabi nyo, walaka yung Philippine passport. Ba't kayo nagpapanggap na Pilipino? Uh, during that time, it was my grandfather who helped me process this birth certificate. I am not aware of this. Maybe he was thinking that it was for my convenience so that I can build a business here. Ano ba talaga ang totoong pangalan niyo, Mr. Yang? Let me show you yung ACR application form niyo. O, oh, up ni SP President Pro Tempore. Ano bang totoong pangalan nyo, Mr. Yang? I am Yang Chansin. Yang Chansin, as I read from your nameplate. But oh. look at this. Tingnan nyo ah. Ito yung ACR application nyo. Dyan, Yang Chansin nga kayo. Pero merong ding LTO, Driver's License Application. Papakita din po namin. Dito naman, pangalan nyo, Antonio Maestrado. Lim. Ito pa. Taxpayer's Identification Number. Application. May tin pa. So ito, sa mga Pilipino, dito naman, iba, pa, iba na naman ang pangalan nyo. Uh, Antonio Lim. So alin sa mga ito ang totoong pangalan nyo? Since I am, uh, I do not know how to speak English, what I only know is that I am called Antonio Lim. They call me Antonio Lim. That's what they call me. Before I continue questioning Mr. Yang, I'd like to acknowledge the presence of the majority leader, Senator Francis. Salamat sa pagdalo. Sir, bakit ba pa iba-iba pa yung pangalan na ginagamit nyo sa mga official documents? Minsan kayo si Yang Chan Sin. Minsan Tony Yang kayo. Minsan naman, Antonio Maestrado Lim. Bakit iniiba-iba ninyo yung pangalan nyo sa official documents? Uh, in the government documents, I only use Antonio Lim and no other name. May pinakita kaming iba. Yung alien registration application nyo sa Republika ng Pilipinas, Yang Tian Chin. Dun sa LTO driver's license application na sinabit nyo sa Republika, you were... Uh, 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 Tony Tony Yang uh, the previous slide Do naman dito naman sa tin application nyo Antonio Maestrado Lim hindi totoo na isang pangalan lang ginagamit nyo iniiba-iba ninyo and you have profited from changing your name and your nationality dito sa iba't ibang uh, submissions nyo at your convenience talagang for convenience gaya ng sinabi nyo tungkol sa lolo nyo You're only Filipino when it benefits you, Miss Carolyn. Yes, um, because uh, the initial uh, intention of my grandfather is for me to uh, start a business here. That's why uh, I use an uh, English name so that I can also apply for business permits uh, for other documentations that will be needed for the business. Precisely. So, for the record, Mr. Young has confirmed. that he is also Antonio Maestradolim, aside from Tony Yang, aside from Yang Chan-sin. At di ako makapaniwala, quarter of a century na kayo dito sa Pilipinas, sa Cagayan de Oro included, at di pa kayo marunong mag-Bisaya uh, fluently o Pilipino fluently. Dili ako buang para maniwala dyan. Madam, Mr. Chair, Yang. Madam Chair, can I just clarify uh, Senator one thing? Joel, one can thing? I just clarify, Caroline, if you can uh, relate this message? Is it still your grandfather who applied for the tin, for the LTO and ACR, as you previously uh, mentioned for your uh, certificate of live birth? Yung grandfather, mo parin ba, yung nag apply para sa At this point in time, ganito ka ng katanda? No, it was not. Uh, it was not processed by my grandfather. It was me who processed these uh, other documents. So obviously, Madam Chair, yes. exactly, obviously. Ginagamit mo yung uh, iba-ibang pangalan gaya ng minana mo sa kiniklaim mo na grandfather mo para sa convenience mo at ikaw na nagsabi noon para sa negosyo mo at paiba-iba ka ng pangalan dahil illegal yung mga negosyo mo. Yung mga negosyo mo gumagawa ng criminal activities. Isang tanong na lang. Um, Can I, can I just just one uh, Madam Chair? One more and yes. then the chair will yes. continue her question. Yes, what about yung mga gun permits mo? Permit to carry carry mo. Pare-pareho din ba yung pangalam mo? Meron ka bang mga gun permits? Kasi nung nahuli ka sa Cagayan de Oro may anim na baril na possession mo. Ms. Caroline? I use Antonio Lim for that uh permit for Madam all chair. six. I just wanted to put on record last na po ito hindi Pilipino. Tapos, may TIN, may LTO, may ACR na iba-iba pangalan. May anim na baril na nakuha. hindi natin alam kung ilan ang baril nito, Madam Chair. Pero hindi Pilipino. hindi, hindi makapagsalita ng Tagalog ng Pilipino, hindi makasalita ng Bisaya. Tapos dito nagasik ng lagim sa bansa natin. Dito lang sa Senado, napaka-weird na ganito yung sitwasyon na may interpreter tayo. Nakakalungkot para tayong binabalasubas dito, Madam Chair. Salamat, Senator Joel. So, Mr. Yang, or kung ano man yung totoong pangalan nyo, bakit ba kayo pumunta sa Pilipinas? Uh, during that time, it was my maternal grandfather who invited me to come here uh, to join them in the Philippines uh, to open up a business. Madam Chair. At kay saan kayo ipinanganak? And then I will call the SP yeah. Pro, tempre. Saan kayo pinanganak? I was born in China, in Hutian. How do you spell that? Fujian, and that means in Fujian province. Fujian province. Which city there? Fujian nali? Xinjiang. In Xinjiang. Xinjiang. X-I-N. J-I-N. J-I-N. J-I-A-N-G. Xinjiang. SP Pro Tempore, why do for you one have, question. Why do, you, why, why do you have a birth certificate, live birth certificate, when you were born in China? Yes, it was my maternal grandfather uh, who helped me process uh, the birth certificate uh, for the first, uh, during the thir third or fourth year that I came here in the Philippines. And your yes, SP pro-temporary. So my grandfather, he passed away around 10 years ago. You are always using your, grand your grandmother or your grandfather because they are already dead. How can we ask them questions if it it's true that uh, they processed all your uh, fake documents here? And Mr. Yang ang nakalagay sa birth certificate nyo, place of birth, Misamis Oriental. Eh you just told us pinanganak kayo sa Qingshang sa Fujian province. So a lie on the birth certificate isa pang isa pang patunay na irregular yung birth certificate nyo. Mr. Yang, uh, klaro po sa komite namin na peke yung birth certificate nyo. Peke yung pagka-Pilipino ninyo. Uh, inaamin mo na nagpapanggap ka lamang na Pilipino para makapagpagkapera dito sa Pilipinas. You've been deceiving this country for the last 26 years. Sita. And speaking of the illegal activities, dako na ako sa mga tanong ko sa inyo sa POGOS, Mr. Yang napakamarami pong kumpanya at negosyong nakarehistro sa inyo. Ito ipapakita namin dito. Ito, Corporations of Antonio Maestrado Lim with SEC documents. Businesses, trade names associated with Antonio Maestrado Lim's Taxpayers Identification Number. Pwede mo bang ikwento sa amin kung paano kayo nagsimula? Saan galing yung puhunan ninyo? At paano kayo kumikita ng pera ngayon? Gamit na rin itong lahat ng mga kumpanyang ito. thank uh, you. a Okay, let me just answer the first question, how it started. Okay. Okay. So when I came here in the Philippines, uh, I stayed for 5 to 6 months in Manila. And then it was my grandfather who told me to go to Cagayan de Oro to open up a business because according to him there was less competition in CDO because there was less Chinese. And uh, my grandfather's relative also asked him uh, to uh, call me to help him in his business and it was a textile, textile uh, or the a textile industry. RTW. And saan galing yung puhunan ninyo para sa lahat ng mga kumpanyang ito? Hindi pa nga ito yung kompleto eh. At several dito, Yangtze ang pangalan. Yangtze Sky One Condo Hotel. Yung YHJ, baka yung Y dyan, Yangtze din. May Yangtze Rice Mill. Tulad ng mga kumpanya ni Michael Yang nung formally investigation namin dito. Saan nyo yun nakuha yung puhunan para sa lahat ng negosyong ito? Okay, so uh i could not uh, remember clearly but uh, my grandfather when i came here he gave me around 600 to 800000 pesos as capital uh, for establishing these businesses and uh, then afterwards i slowly developed i slowly grew and i already have the rice uh, the rice business and also the steel factory and also the tire factory Pareho kayo ni Go Huaping, binigyan ng, kung hindi ng tatay, binigyan ng lolo ng puhunan para makapagsimula ng negosyo. E ngayon, paano kayo kumikita ng pera sa ngayon? Okay, so once again, um, so right now, I got my income from the rice uh, business, uh, from the steel, uh, and also the, uh, the tire factory. Sangkot po ba kayo sa negosyo ng Pogo? O kahit na anumang business associated sa Pogo? Right now, uh, I don't have any uh, related business with the Pogo. Right now, how about before? Did you have any Pogo business or Pogo-related business? Okay, so um, I before, I had a um, transaction uh, with a Pogo company for renting out a condo unit uh, for them and which uh, uh, all right please continue miss caroline the name the name yes, that the i name. had a transaction with is chiu shui how do you spell uh, can you, can i just ask it again yes <laughs> Um, it's like J I U, S H U I. All right. What about the uh, Oro One? Oro One is a Pogo service provider. Inaami yung ba na presidente kayo ng Oro One? I'm actually not sure about the name of the company, if it's OR1. Um, but what I can remember is perhaps during that time when they were opening, they needed a business permit. They needed to apply for a business or operating permit. That's why my name was there. Sir, high level para gawing dummy, Ninuman. I don't think na may not sure dito, I don't think na may maybe dito, kasi ito pinapakita namin. mag-core license issued to Oro One bilang POGO service provider ng uh, Sunway Technologies, Inc. Kilala nyo ba si Wei Xiong Lin? I don't know him. You don't know him. Mukhang pinagpalit lang yung pangalan niya sa Sunway Technologies. Kung saan service provider ang Oro One, kung saan presidente kayo. Uh, dito sa official document na ito ng PAGCOR. Uh, ipakita ko sa inyo yung letrato ni uh, Wei Xiong Lin o Alan Lim mula sa aming uh, dating investigasyon sa Pharmalee ng Blue Ribbon Committee, dito rin sa Senado. Do you remember him now? So, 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 Who, which one? Uh, there in the picture? Uh, dung, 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 yu, tsao, bien, wo, wo, yung katabi dyan, sa letrato. So, so, Kaliwa, The one on the left, I have met him. So you have met Kilala si Wei Shonglin. Pano kilala? Yes, I think I have met him during yes. some Chinese social events. Mm -hmm. For example, like wedding or any kind of events with the Chinese people. Okay. Pero iba pa to. Yung mga photos na to, hindi lang siya social events. Business events talaga. Mr. Yang, sino ang boss nyo? Kanino kayo nagre-report? None. I don't have a boss. I don't report to anyone. So, kayo ang pinaka-boss? Oo. Oh. Okay. okay. Claro. Everyone else reports to you? Yeah, because these are all my own businesses. So, I don't report to anyone. Pati yung One. It's all your er own business at... You don't report to anyone sa Oro 1. Everyone in Oro 1 reports to you. Oro 1 is not reporting to me. No, no, no one from Oro 1 is reporting to me. They are you are the your... president, Mr. Yang. The reason why my name was in Oro 1 is because during that time, I rented out the place to them. Hindi lang ang pangalan nyo nasa Oro 1 dahil nag lang kayo sa kanila. Bukod sa presidente, kayo ang majority shareholder ng Oro 1. Yes, it was only during that time that they needed help with the permits and all. That's why I was connected with them. It was the bookkeeper who um, recorded. Sir, hindi lang ano, hindi lang kayo hiningan ng tulong. Uh, hindi lang kayo tulad ni Guo Huaping na authorized representative ng wasitong Sheng at nakakuha ng letter of no objection sa sa municipal board noon ng ng Bamban. Sa mga papeles na ito, kayo ang presidente, kayo rin ang majority shareholder ng OraOne. Now, I know that OraOne is a pogo service provider pero interesado din ako sa Philippine Steel, Sanja Steel Corporation. Ito yung uh, incorporation documents niya. Ito po. It's supposed to be a steel plant pero mukhang may pogo like facilities din sa loob. May dorm style facilities, may restricted area na bawal kaming mga Pilipino. merong pang torturer, may tagapalo. Ilan po ba ang foreign nationals sa facility niyong ito ng Sanja? Mr. Yang, hindi po ito nakakatawa. Seryosong usapin ito para sa aming mga Pilipino. At kahit hindi kayo Pilipino, kahit sino kayo, nandito kayo sa aming bansa, dapat seryosohin niyo po yung aming mga tanong at yung pag-translate ni Miss Carolyn. okay, okay. yeah. Cheers, Yes, yes Miss Carolyn. Anong sagot niya? Ilan ang foreign nationals dyan sa facility ng Sanja? So, I cannot confirm the exact number of foreign nationals here at Sanjian uh, Steel Corporation um, but I am estimating around 110. 110? 110 Chinese nationals. Okay. Hang, on, hang in there, Mr. Yang. Pwede pong matanong, yuse Cruz sa PAOK, ilan ang alam ninyong at nako-confirm ninyong foreign nationals dyan sa Sanjia facility ni Mr. Yang? Um, uh, Yes, Madam Chair. Uh, during their heyday, we're looking at around uh, 2,000 uh, pogo workers. But uh, ngayon, ma'am, mga less than 300 na lang po. All right. Salamat po, uh, Yusek Cruz. So, Mr. Yang, narinig nyo yon in in its heyday, ang Sanja, may mga 2,000 na nalalaman ng mga otoridad namin na foreign nationals diyan. Pero ngayon, less than 300. So medyo malapit, pero malayo pa rin. Kung less than 300, mga 200. Doble sa sinasabi niyong 110. And in any case, why would you need hundreds of Chinese to build steel dyan sa Sanja, Miss Carolyn? <coughs> Okay, uh, this is because the machines that we have in the steel factories are big and then um, we will need 110 skilled workers who knows the technology of steel manufacturing. Marami pong Pilipinong ano skilled workers na marunong sa steel manufacturing. 1950s, 1960s pa may steel manufacturing na dito. Ano yung trabaho ng mga Chinese nationals na yon? Okay, actually, um, just like what I said, we need the Chinese uh, for the technical aspect of the machines, like the mechanical operations of the machines. And uh, for example, in one station, there will be 10 Chinese workers working. And then we will just add two Filipinos, two Filipino workers, and train them together with the Chinese. And sometimes it will take one to two years for these Filipino workers to be trained. And then after the training, after they get used to the machine we will be changing the chinese actually um, we do not want really the chinese workers to work in our factory because uh, there are a lot of factors first uh, we need to give them a higher salary compared to the filipino workers yes lower salaries for filipinos nice Yes, and the second is we also have to shoulder their plane tickets to come here to the Philippines. The third reason that we do not uh, prefer the Chinese is because we also need to provide a dormitory for them. And the fourth reason Why? is... Why? Where do the Filipinos stay? Uh, On Banig, in common areas? Please proceed, Miss Carolyn. Okay, uh, and then uh, after afterwards, uh, the only reason why that we will employ these Chinese nationals to work in our factory is only when they are needed for the technical and the mechanical aspect of operating the machines. That's why we did not hire them just for the sake of hiring Chinese nationals, but because um, we really need those kinds of skills. Mr. Yang, si no po yung co-incorporators nyo yan sa One Oro. At paano nyo sila kilala? Malalapit nyo bang kaibigan itong sina Peter Ong, King Zheng, at John Paul Gonzalez? Adito sa Sanjan Steel. Sanja Steel. Paano nyo kilala ito? Yes, Miss Carlin. Mm, okay. Okay, so the incorporators or the partners are Mr. Cheng, which I call uh, Boss Miao. Okay. Boss Miao. Miao. Ito si Keng Kwan Cheng. Yeah, the Mr. Cheng, yes. Okay. Mr. Cheng or Miao, uh, Boss Miao. There's also one Mr. Chen. And then there's another one, Mr. C. Mm -hmm. Okay. So. Um, what about Peter Ong and John Paul Gonzalez? So, Mr. John Paul Gonzalez is also known as Mr. C. Ah, okay. And is Peter Ong Mr. Chen? Uh, I actually do not know Mr. Peter Ong. What I know is perhaps Mr. Peter Ong is related to Mr. C um, because Mr. C brought also some other uh, shareholders uh, in this company. So itong sina Peter Ong, whom you say you do not know, si Ken Kwan Cheng, known as Mr. Miao, at si John Paul Gonzalez, known as Mr. C, at yung isa pang Chen. Paano mo sila kilala? Sila ba yung mga kaibigan mo? Okay. Um, so, before, before they, um, they tried to contact me, I do not know them. They only, I only know them when they tried to contact me because they wanted uh, to open up a steel factory uh, in Cagayan. All right. Uh, huling mga tanong ko sa inyo para ngayong araw, Mr. Yang, tungkol sa mga connection nyo. Mukhang malapit po kayo sa maraming matataas na opisyal ng gobyerno. Ang kapatid niyo naging economic adviser ni dating presidente Duterte. Malapit din po ba kayo kay dating presidente? I am not very close with the former president Duterte and I don't have contact with him. Not very close, so only a little close. Paano niyo nakilala si dating presidente? Uh, so there was only one time uh, when uh, former president duterte uh, he went to Kagayan and we had a meeting with the business the chinese business groups and that's why we were able to meet him and we had a photo with him and of course young younger brother inyo deacon, niyo, si michael young was the special economic advisor impossible namana ah, in the ipakikilala sa inyo sa kuya wala namang respeto kung ganon, kung hindi ipakilala kayo kay dating presidente. Anyway, may mga kaibigan din ba kayo sa PNP officials? May papakita po ako sa inyo ng mga photos ninyo. Pwede nyo ba silang i-identify? So tama ba itong isa? Retired General Lawrence Coop, former Regional Director for Region 10. Yung isa, Colonel Lemuel Gonda, Chief of the Regional Cybercrime Unit for Region 10. At yung isa pa, Colonel Aaron Mandia, former Cagayan City Police Director. Sila po ba ay mga kaibigan nyo? Yes, I know them. Mic nyo. Oh, Nancy. Yes, I know them. You know them. All right. And paano nyo sila kilala? Okay, so I got to know them uh, through the Kagayan Business Federation uh, because, as a member of the federation, of course, we have moments when we get to meet these officials, especially when we need uh, some help for the safety uh, of our uh, community. And what about this? Ng Susunod, Pwede niyo po bang ipaliwanag yung litratong ito? Meeting pubayan. Um sino ang mga kasama nyo dito at anong pinag-usapan nyo? Okay, so uh, this photo is not actually a meeting. It was just us visiting uh, the head of police in Cagayan during that time who is uh, seated in the center. Okay, and um, the other one that is beside me, I am not sure about his name. And there is also one that is Xiao Lu. Uh, Xiao Lu is also here. Who is Xiao Lu? On the right or on the left? Uh, Xiaolu Lu is, is the one in the front. Okay, the front. on the right. And what is the name of head of police no on. So my English is not very fluent, but I call him Akola or Akoda. Acorda. So that's... Uh, yeah, SP Pro Tempore has corrected you. He's the former chief PNP. I think the president of companies uh, is well aware other... uh, people of other people whom he meets. Uh, so mukhang uh, matagal na po ba kayo magkakilala? Ching ng dating uh, chief PNP? Kasi sa picture na ito, medyo uh, mas lumang picture. Regional director pa siya. I think that photo was... Yes, SP Pro Tempore. Chair, I think that photo was taken when uh, uh PNP chief uh, He was still the regional uh, director of uh, the province. Okay. And the, salamat, SP Pro yet, Tempore. He was not yet the chief of the Philippine National Police. Okay. Okay. Tama po. Salamat po, SP Pro Tempore. And the same for these uh, photos. Sa picture na ito, regional director pa sila ng region ten. Matagal na puba kayong magkakilala. Yes, when he was still in Cagayan uh, as the director, uh, we know each other. And uh, Mr. Young, alam nyo ba, alam nyo ba meron kayong warrant of arrest mulasa china para sa fraud? I am not aware. You're not aware. Well, yung mga law enforcement authorities namin, yung mga high officials namin sa gobierno, alam nila yung mga bagay na yun. So, in relation to the photos I talked to you about, I really wonder what our high officials in government are doing. fraternizing with a wanted fugitive. At ito kaugnay nung statement na binasa kanina, it's not just about integrity, which is the most important thing, but also the perception of integrity na importante din. Uh, please stay... Uh, please stay on uh, in this hearing, uh, Mr. Yang, uh, sa, sa, kagandahang loob ng uh, Bureau of Immigration. Uh, Mayor Kal